Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganye DM Swagger net promoter the number one iyii. Mwebare munonga kandi tubatangirira Ankole Media TV kandi online TV yaawe erikusingayo kukikuteerera omu Western Uganda kandi erizooba twine amakuru agu twasharamu ngu tukureetere live and clear so Omweshongozi waitu murungi munonga munonga ou murikumanya kandi owateire ekyeshongoro ekyakunzirwe abantu baingi eki barikweta ekinyabwoya ninga shi Selector Medotex. Ogwo akakiteera munonga yatandika na Rwegi yaija yataasaho Meva baakiteera hamwe, yaija yaatambuza ekintu kandi ekintu akakitambuza munonga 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 munonga. So omweshongozi ogwo akaija yaafunaho puromota baamutwara Yaaza South Africa naho kandi kukora aha kyeyo nanka Southern Sudan kuteera aha kyeyo kandi kufuna aha sente nk'okumanya lockdown embeera egi eriho nk'oku etaboneire. So ku yaagiireyo batandika bayeshongora biki baruga omu show nanka yaabura promoter yaabura. So promoter yaabura. Puromota yaabura yaagyenda na ebaruha ze, yaagyenda na document zoona ezikumukwataho. So omwana yaabonabona ataine sente, ataine ahu ari kandi oijuke Medotex n'omweshongozi omwe omu bagaiga ab'omu Western Uganda ahakuba ayekoreireho aine ekibanda akaba aineho emotoka ye aho kandi ekintu arikugyezaho kukitambuza. Kwonka ku baamazire kumutwaraho document yaabonabona, nkahurira Clever gye nawe akaba naaturya emboozi nk'egi obwire obwahweireyo akazayo yaabonabonerayo nawe. So abeshongozi ningira ngu mugumisirize, lockdown egi neeza kuhwa naitwe nitugaruka omu kukora. Hariho n'ondiijo chari wangye nkaba mwine legendary kwonka TZ omuntu akaazayo atakakora ahakuba abeshongozi bo TZ buri kimwe kikaguma nikikora gye nka buriijo. Kwonka ningira ngu embeera tugigumisirize. So Medotex bakamukwata baamukoma yaaza aho ebizibu byaba bingi wakireeba. So kwonka so far bamubwine kandi ariyo naragurirwa, twine amatsiko maingi ngu Medo naaza kukira. Kandi yaagira omu Uganda nituza kufayo munonga kureba ngu twamukureetera, yaagambaho naiwe kandi yaakugambira situation oku agirabiremu. Ijuka akateera ekyeshongoro eky'amaani ekyakwatsireyo, nikyo eki naakugambira ekinyabwoya kiri nka nkakiita nikikya omu maguru wakyenga, ekyakuruma n'enki ndiri nka nkakiita. Ogwe niwe Selector Medo n'ebindi bingi munonga. So embeera niyo egyo kandi ago nigo makuru agu twaba twiniire Ankole Media. Subscribinga, sharinga, sharinga, sharinga tutambuze ekintu ekintu kibaase kuza international level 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 level. DM Swagger net promoter the number one. Mbaire mbyami nabiroota oku twabaire tuzaana obwo turi omu iriisizo nituzaanisa obugyengye. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganye DM Swagger net promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nyine amaani, nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, nooza kukakasa ngu nyine amaani.